9 di october nos ta bay tin un job fair cu ta bay cuminsa di 10 or di mainta te cu 4 or di atardi aki na nan mes na nos hotel na Joya Aruba by Iberostar. Bon, nos tin varios posicion habri, entre otro nos tin posicionnan habri den F&B, nos tin posicionnan den housekeeping, den cushina, den spa y tambe nos tin posicionnan na Tierra del Sol. Well, e nomber ta un tiki particular, pero e yama Set, Ready, Hired. Y pakico ta asina aki? Pasobra e aplicantenan tin e oportunidad pa wordo contrata riba e mesun dia. Nos ta pidi tur e aplicantenan cu ta desea di bin traha cerca nos y tambe cu ta desea di crece den e famia di Iberostar, pa nan trece, tin cinco cos cu nan mester trece. Un di nan ta un curiculo cu ta actualisa. Nan mester trece un copia di nan ID valido, sea ta paspoort, rijbewijs of un cedula di identidad. Nan mester trece tambe dos referencia pa asina cu nos por haci referencia tambe. Si ta hendenan cu mester di permiso, nan mester trece un permiso cu ta valido. Y si ta hendenan cu ta buscando trabou den F&B, buscando trabou den cushina, nan mester tin un health card valido tambe. We are really open to hire people also with not as much experience because we have training programs within our programs here at the hotel, so they have the opportunity to learn whilst they're working and continue growing within our organization. At Iberostar, we offer very attractive benefits such as wellness programs, training, growth opportunities, and also secondary benefits, and most importantly, being part of a company that cares for the people and the environment to really be committed with sustainability. Well, they're more than welcome to come to the job fair, have a look around, do the interview, and come and work with us. We're really open and ready to get as many people to join us in the company.